Ngwi pyaw ai shani rai u ga, Myitkyina News Channel a Jinghpaw Radio nsan shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. Dai ni May shata 16 ya shani, hpang jahtum lu kahkyin tawn da ai Jinghpaw mung shiga ni hpe htawn shana mat na re. Dai na lu na shiga ni hta, Putau ginwang Nawkmu Muklung kaw asak 10 ning jan re ai ma ni, nanghpam lu sha ai ni law wa ai shiga, Myitkyina Hpakan lam ntsa na, Tada Ni Nawng hte Hkumsai Zup mare makau kaw, KIA hte Myen Hpyen Kawngsi ni majan byin taw ai majaw, Namya mare kaw bu hkawm masha ni hte mawdaw ni hpe lai ahkang pat da ai shiga, Kambaiti mare kaba kaw jaret gun rai htaw ginlen ai lam, Hpaga Yun ga dabang kaba galaw na matu, yaw da ai budget American dollar wan 22 kahtawk 4 hte, 2025 ning hta ngut hkra gawgap na matu shajin taw ai shiga, ndai shiga ni hte rau hpang jahtum na shiga ni hpe, Myitkyina News Channel magam gun ni sawk sagawn da ai hpe tang madun mat na re. Putau ginwang Nawngmun Muklum kaw asak 10 ning jan re ai ma ni nanghpam lu sha ai ni law wa ai majaw, seng ang ai ni kawn lawan lit la hparan ya na hpe ra sharawng nga ma ai re. Mung shawa langai tsun dan ai hta, mung masa n kaja ai hpang kawn nanghpam lu sha ai ni grau law wa nna, ya aten asak 16 ning re ai ni mung lawm wa ai lam chye lu ai. Ya aten Nawngmun mare kaw, ramma ni nanghpam jai lang ai ni law wa ai rai tim, seng ang ai salang ni kawn lit la hparan ya ai lam n nga ai majaw, ma ni a kanu kawa ni myit tsang nga ma ai re. Ya aten nanghpam lu sha ai masha law wa ai masa hpe mu lu taw nna, marai gade du hkra nga ai ngu hpe gaw masam maram tsun nna yak ai lam chye lu ai. Mare masha langai tsun dan ai hta, Nawngmun Muklum hta mare 10 jan nga nna, 2014 ning na yup tung jahpan hta masha 5000 daram nga ai re. Ya matut na, Kambaiti mare kaba kaw jarit gun rai htaw ginlen ai lam, Hpaga Yun ga dabang kaba galaw nga ai hte seng ai shiga hpe hkam madat la lu na re. Ndai shiga hpe Grace Gawnhti shalai ya na re. Kambaiti mare kaba kaw jarit gun rai htaw ginlen ai lam, Hpaga Yun ga dabang kaba galaw na matu, yaw da ai budget American dollar wan 22 kahtawk 4 hte 2025 ning hta ngut hkra gawgap lu na matu, shajin taw ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai 4 ning daram hta, Myanmar Naingan Yinni Myawnan Mu Kawmishin, MIC a ahkaw ahkang hte galaw taw ai rai nna, COVID-19 ana a majaw aten na ai lam ni nga taw ai re nga nna, Myen Hpyen Kawngsi hkringmang daju, Salang Hkyet Hting Nan gaw Myitkyina News Channel de tsun ai. ဒီ MIC ကနေပြီးတော့ ခွင့်ပြုထားတာ 2025 အထိ ဟုတ်တယ်။ MIC kaw na ahkang jaw da ai gaw 2025 ning du hkra re, 2 ning sha ra sai. Lama na dai 2 ning hta n ngut shi yang gaw, bai kahtap na ahkang bai hpyi ra na re. Kambaiti mare kaba gaw, bum ni law ai ginra re majaw, ndai laman gaw ga shara ai lam ni galaw ngut ai daram rai sai lam tsun ai. Ga shara ngut yang gaw, gun rai jahkrat na shara ni, gun rai ni hpe zing mahkawng na shara ni, mawdaw la ni hte, gun rai dut ai ni sa na shara ni hte, kaga mawdaw ni hkring na shara ni, galaw mat na re lam chye lu ai. Myanmar mung masha hkum shagu, hkai tsun na lu ai namsi ni hte, gun rai ni hpe sa mari dut mai ai re lam, Salang Hkyet Hting Nan tsun ai. Myitkyina News Channel a Myen amyu sha ga hte shapraw da ai radio nsen shapoi lamang hpe, Myitkyina News Channel a Facebook laika man hta, shana shagu Myanmar mung ahkying 8:00 hta hkam madat la mai sai hte, Jinghpaw mung kata na shiga ni hpe Facebook, YouTube, website ni hta mung shang hti mai ai re. Shiga ni hpe matut shapoi ya mat na re. Myitkyina Hpakan lam ntsa na Tada Ni Nawng hte Hkumsai Zup mare makau kaw, KIA hte Myen Hpyen Kawngsi ni majan byin taw ai majaw, Namya mare kaw bu hkawm masha ni hte mawdaw ni hpe Myen Hpyen Kawngsi kawn lai ahkang n jaw ai sha pat da ai lam chye lu ai. May shata 14 ya shani kawn lahkawng magam majan laja nana byin nga ai rai nna, Myen Hpyen man ni nam kawn pru wa ai lam n nga shi ai majaw, mawdaw lam pat da ai re hpe Namya ginra masha langai tsun ai. ဟုတ်တယ် မနေ့က 4 နာရီလောက်ကနေ ပထမပိုင်း လွှတ်လိုက်တယ် လွှတ်လိုက်ပြီးမှ Mana 4:00 ram gaw, shawng daw na mawdaw ni hpe shalai dat ai. Shalai ngut ai hpang, lahta gaw majan byin ai she n re, dai majaw yawng bai yu wa ai. Shat seng ni gaw mawdaw ni hpring, ya ma mawdaw lam n hpaw shi ai. Bu hkawm masha ni hte mawdaw la ni gaw, Namya mare kaw sha hkring nna, lam hpaw ai ten hpe la taw ma ai re hte, shat seng langai gaw mawdaw 10 ram nga ai re hpe mung tsun ai. Hpakan kawn yu wa ai Myen Hpyen Hpung ni hpe May shata 14 ya jahpawt, Hkumsai Zup mare shingdu kaw KIA kawn hkap shingla gasat wa ai rai nna, lahkawng magam majan laja lana byin wa ai re lam, Hpakan ginra masha langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai nhtoi hta mung, Hpakan ginra hta Myen Hpyen man ni jahkring hkring, KIA PDF pawng hpawng hpum ni a hkap shingla gasat ai hpe hkrum nga ai re. Ya matut nna, Pudau Muklum Hpak Ma mare kawn Myen Hpyen ma ni laknak kaba gap ai shiga hpe hkam madat la lu na re. Ndai shiga hpe Teresa Gawnhti shalai ya na re. Putau Muklung Hpang Ma mare gawn Myen hpyen ma ni makau grup yin mare hkan, May shata 15 ya shani mara kaja laknak kaba gap ai majaw, mare makau hkan laknak kaba hkrat kabaw ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Laknak kaba 2200 daram gap nna, laknak kaba 21 gap ai majaw, Hpang Ma mare kaw na jeng 5 daram san ai Lungsha Yang mare sha n-ga, makau grup yin na mare ni rai nga ai, Masup Yang, Tangjam mare makau hkan mung, laknak hkrat kabaw ai nga ai lam mung shawa langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Dai hpyen ma ni gaw Hpang Ma mare je, May shata 15 ya shani, hkying 12 jen hta, hpyen mawdaw kaba hte kaji 5 daram hte, Putau maga na yu wa nna, ya na zawn mara kaja gap ai lam galaw wa ai hpe chye lu ai. Dai mare de na mung shawa tsun dan ai hta, mawdaw kaba gaw amyak mawdaw mung lawm ai hte, masha n-gun gade re hpe gaw masam na yak ai lam chye lu ai. Hpang Ma mare makau grup yin na mare ni hta laknak kaba hkrat ai lam nga ai rai tim, mung shawa ni hkram machyi ai gaw n nga ai hpe na chye lu ai. Lahta na hpyen ma ni gaw Hpang Ma makau grup yin hkan e laknak kaba gap ngut ai hpang, Putau maga de bai nhtang mat ai lam tsun ai re. Myen hpyen dap dung 130 matsat gawn, Lungsha Yang mare maga de laknak kaba gap ai majaw, bu hkawng mung shawa ni sadi maja let hkawm sa na matu, Putau PDF ni gawn hkyak hkyak sadi jaw laika mara ai lam ni mung galaw lai wa sai re. Mung shawa ni chye ging na ging ai mabyin masa ni, tinang ginra hta byin pru nga ai masa lam ni hpe shiga jaw mayu ai rai yang, Myitkyina News Channel a Messenger shing n rai, hpung hkring dat, 09756303121 de matut mahkai shiga jaw la mai sai re. Shiga ni hpe matut shapoi ya mat na re. PDF hpyen ma ni hte uhpung mying amyu myu hte laknak lang nga ai uhpung ni hpe laknak hte hpawn upadi kata du shang wa na nga yang, shagrau kumhpa gumhpraw ni jaw mat na nga nna, Myen hpyen kawsi gawn, Jinghpaw Mungdaw Mugaung mare kaba hta V9 ni jun sharawt da ai hpe chye lu ai. Upadi kata shang wa na matu saw shaga ai laika hpe, mung shawa ni mu maja hkra, Mugaung myu ma gat lam braw hte, Mugaung masat lahkawng lahta tsang jawng makau ni hta jun sharawt da ai lam, Mugaung ginra masha langai, Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai. Mani she mu ai, shawoi hkan myu kaw dai zawn shakap da ai kaw n mu ga ai, ya she shanhte hkan shakap ai hpe mu lu ai, ndai masat lahkawng lahta tsang jawng jut kaw ma shakap da ai hpe mu ai. Bai du shang wa ai ni hpe, rifle sanat langai lawm yang sen 50, pistol sanat langai lawm yang sen 20, pyawng jaw sanat langai rai yang sen 30, zingbyawng, launcher, RPG zawn re ai laknak langai lawm yang sen 75 hte, kapaw ai hta mai lang ai jarung langai lawm na nga yang, sen 50 dai zawn gumhpraw ni jaw mat na re lam ka tawn da ai re. Mungdan rawt jat simsa lam hte mungdan gawgap na matu rau jawm galaw ra na aten rai sai majaw, upadi kata bai du shang na matu nga nna Myen hpyen kawsi gawn mungdan ting hta ndau nga ai zawn, Hpakan Muklung kata hta mung hkan shabra ai lam ni nga wa ai re. Ya matut nna, Manmaw Muklum ya le mare kaw jahtu nga ai jahtu jakli ni hpe Myen hpyen dap ni kawn rim nna wan na jahten ai shiga hpe hkap madat la lu na re. Ndai shiga hpe Grace Gawnhti shalai ya na re. Jinghpaw Mungdaw Manmaw Muklum ya le mare kaw jahtu nga ai jahtu jakli ni hpe Myen hpyen dap kawn rim nna wan nat ai lam ni galaw nga ai lam mare masha ni tsun ai. Myen hpyen dap dap ma 88 kawn, ya le mare sinna maga de shamu shamawt ai lam ni nga taw ai rai nna, May shata 11 ya shani, ya le mare hka hkying 9 hkan, jahtu nga ai jakli ni hpe rim ai lam ni galaw wa ai rai nna, Manmaw Muklum maga sa kau ai re hpe, ya le mare masha langai Myitkyina News Channel de tsun ai. Manmaw de pawt mat wa gaw, gara hku rai sa kun, Manmaw yung de tsun shang sa ma. Dai ginra maga Myen hpyen dap ni gaw, hpyen man shamu shamawt ai ten gumhpraw hta ai lam ni galaw ai rai nna, gumhpraw n jaw ai rai yang, wan nat jahten ai lam ni galaw ai re hpe, mare masha ni tsun ai. Dai sha n-ga, jakli ni rim ngut ai hpang, May shata 13 ya shani hta gaw, kalang bai du shang wa ai hte, laknak kaba ni gap nna, hka hkying 9 na jakli manga hpe wan nat jahten wa ai lam, lahta na mare masha gaw matut tsun ai. Mi wa shanhte sa na na dung dung ngu da. Ya, u law se wa jahtu mawdaw ni n kanip nga, nga, nga. N rim shi ai ten du hkra, ya le mare kaw jahtu nga ai jakli 30 daram nga ai re hpe chye lu ai. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe Facebook, website, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law.